السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته التلاميذ الأعزاء. مرحبا بكم في هذا الفيديو. إذا في هذه الحصة غادي نخدمو exercice sur les vecteurs et translation. دونك هذا الاكزرسيس خاص بالسنة الثانية إعدادي وخاص كذلك بالسنة الثالثة إعدادي. دونك تقريبا هذا هو لا باز ديال لو فيكتور اي ترانسلاسيون اللي غادي تقراو ان شاء الله في الليسي ان شاء الله. إذا dans la figure ci-contre on a EFG H un parallélogramme de centraux complété par ce qui convient. Donc هنايا غادي كنجمع متجهتين، donc la somme de deux vecteurs. Donc le vecteur OH plus le vecteur GF égale. Donc شنو غادي ندير؟ donc انا كنعرف بان le vecteur GF égale le vecteur HE. انا كنعرف بان le vecteur GF égale le vecteur HE. donc شنو غادي نرمبلاسي بلاصه GE غادي نرمبلاسي HE. donc باش نخرج لا غولاسيون دو شاسل. donc OH غادي نخليها كما هي OH plus GF غادي نرمبلاسي بلاصه GF le vecteur HE plus HE. donc le vecteur OH plus le vecteur HE égale le vecteur, tout simplement le vecteur OE. D'accord. donc عندي هنا le point H. باش تكون عندي le point H بالنسبه للبروميير فيكتور يكون هو لو بوين داريفي، وبالنسبه للدوزيام فيكتور يكون هو لو بوين دو ديبار. اذا كان إليميني هاد لو بوين كتبقى لي لو فيكتور او او. باغ اكزومبل عندي فيكتور A I I B. donc le vecteur AB le vecteur AI le vecteur AI plus le vecteur IB égale le vecteur AB. donc le vecteur AI plus le vecteur IB égale le vecteur AB. غادي ندوزو لهنايا عندي HF plus GH. donc باش غادي نرمبلاسي GH غادي نرمبلاسي GH FE. غادي نرمبلاسي GH FE لأن اللي عندي لو فيكتور GH égale le vecteur FE. donc غادي نرمبلاسي GH FE. donc HF plus GH قلنا غادي نرمبلاسيها ب FE tout simplement égale à le vecteur HE. d'accord. إذن هنا le vecteur EF plus le vecteur GH le vecteur EF plus le vecteur GH. donc هنا غادي يعطيني زيرو فيكتور لأن عندي le vecteur EF égale le vecteur HG، ولا درت لو بوزي ديالهم غادي يعطيني زيرو. دونك غادي نخلي EF بلاصتها EF وبلاص GH غادي نغومبلاسي بلاصتها FE le vecteur FE. donc غادي تعطيني le vecteur EE ou le vecteur EE égale à 0 vecteur. d'accord. le vecteur EE égale le vecteur 0 vecteur. donc pour moi يعطيكم par exemple AA 0 vecteur, BB 0 vecteur, CC 0 vecteur. et donc CC يعني C c'est le point d'arrivée de départ et en même temps le point de départ d'arrivée, le point de départ et le point d'arrivée. donc بحال كنقولوا deux points confondus. donc ما عنديش distance ما عنديش sens ما عنديش norme ما عنديش sens ما عنديش direction. اذا 0 vecteur. غادي ندوزو لهنايا. donc عندي هنايا les deux vecteurs OF وعندي هنايا vecteur FG. donc عندي هنا F point de départ d'arrivée وهنايا point de départ. اذا بجوجهم غادي يعطيوني OG. الا جمعتهم بجوج غادي يعطيني OG. d'accord. اذا هنايا غادي ندير OF plus le vecteur FG عاد ندير plus le vecteur GH. صافي. donc le vecteur OF plus le vecteur FG égale à le vecteur OG. donc égale le vecteur OG plus le
vecteur GH. Donc le vecteur OG plus le vecteur GH tout simplement égal à OH. اذا هذا الاكزرسيس راه تقريبا مهم بزاف. اذا حاولوا تضبطوه مزيان وبالتوفيق والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.